OK, sdim ysgol, ond mae fe bron yn hanner dydd. Der ymlaen, Al. Mae wythnosau ers aroliad o ola. Mi eisiau gwneud rhywbeth dy'r gwyliau. Pam? Be ti'n meddwl? Pam beth? Oh, Jesus. Sorry? Da fi law nawr. Oh, lovely. Ti'n mwyn sandwich? Dim diolch. Tost? Fi ddim yn gwybod beth fi moyn eto. Bacwn? Sa'n gwybod? Hei, allan neud quick bacon roll Fi i ddim ti. yn gwybod beth fi moyn. Wel, ti arfer bita bacon rolls fi. Right, okay. Gaf fi bacon roll. Alright. Mae'r ffôn yn dweud bod ti cael neges fi. No reply? Ti eisiau neud rhywbeth? Be ti'n gweud? Jesus! Dim i ti, mam. Ti'n siarad i Mir? Ond ti ddim yn licio phone calls. Ti byth yn ateb phone calls. Voice note. Voice note. Right. OK. Helo, dyma voice memo cyntaf fi. Sos coch? No, nice i ti joino ni. O'n i dechrau meddwl bod ti wedi troi nocturnal, ond wedi gofio si o ti ddim yn licio dywyll pan o ti fach. So, os fi'n onest, just silly idea o dde. Na fe. Hei. So be ti'n mynd i wneud eddi nawr? Sa'i mod. O. Achos mae hanner y dydd wedi mynd yn barod. Os fi'n onest, wedi... Pam? Beth? Pam wyt ti'n bodro yn dweud, os fi'n onest? Be? Pam wyt ti yn bodro yn dweud, os fi'n onest? O, wel, sa'n gwybod. Mae'n just rhywbeth, nag fe? Yeah, so mae'n meddwl dim. Sa'n mynd i ddechrau hwn nawr, dy ti? O, e? Disgwyl galwad ffôn, neu voice memo? Fuck my life. Beth wedys ti fi? Dim i ti wedes i fe, just wedes i fe o gwmpas ti. Gwranda fan nawr, Al, right? Sa'n gwybod beth sy'n fynd ymlaen dy ti? Ond i fod yn on. A bod yn hollol. Pam ti bod yn gas i fi, Aled? Sorry, but... I fod yn honest. Mae stuff ymlaen dy fi. So it's a big deal, right? Oh, no big deal yn un, na. We just yn neud yn un yn emotionally available without judgment i ti. Tymod? Welis i hwnna a loose women. Topic ddodd, how to talk to transitioning men. So you'n transitioning? O, falle tawn ag i transitioning, oedd e. Falle oedd hwnna ar ôl y brec gyda Colleen Nolan. Ie, oedd hi ddim yn habus. Dod â'r ffôn yn y drar mesi draw fyna. Mae cadw'r y ffôn yn agos at y ti yn gostwng dy productivity ti. Glywys i hwnna this morning. Neu prynawn da. Tyma be, fi'n mixo nhw lan. No. Fi just mewn bit o sandwich mewn twelch. O, wi'n clywed ti. Wi'n appreciate o ti. Der ymlaen, Al. Gwrdd fi anna'r ffordd. Mae'n sandwich lyflu, diolch. Dim judgment!
Wy'n siŵr taw transition yn oedd y gair. Gwranda, wi really yn meddwl dyle ti adael dy ffôn gytre a mynd am wac neu rhywbeth. Mental health ti. Iawn, mam. Ble o'i ti, Mir? Iawn, Al? Ond beth ddigwyddodd nesaf, Mir? Why red and no reply? Diolch. Dim problem. No way. Aeth hwnna'n dawit yn really gyflym. A fe Jason Mohammed oedd hwnna. Mae cerdded y ci ddim yn resmi ddim yn ateb fi. Ydy hwnna'n well, Al? Spring break? So ni'n byw yn America. Mae hwnna'n ddal ddim yn reswm. If only you knew, Aled. Hei, cyfrifiadur. Gwed wrth Aled bydda fe'n... Double life? No chance. Bydd ti'n cael panic am copio gwaith Chris dy Guy. To guy this, Aled, you little... You little what? Little prick! Oh, right. Charming. Catch you later, Aled. Dim ond professional licence sydd â ti. A so ti'n hoffi big budget car chases. I quote, mae'r franchises yn lladd y diwydiant ffilmiau. Weles ti o'na. Aled, stop poeni amdanau. Just meddylia am beth ti'n really hoffi goelio. Paid, don't you dare. Rhy hwyr, sori! More like it, Aled? As if. Ti oedd eisiau gwylio hwnna. Ti oedd e. Fi'n hoffi gangsters. Aled, man, what's with gymaint o negeseuon? Ble ti di bod? Paid y ffoni am negeseuon, actually. Ti'n okay? Sa'n credu bod hynna'n dim o dy fusnes di? Mor ni di, Aled. A nawr ti'n gwybod gormod. Lot gormod. Ie, Cerlan Loft. Ti'n gwybod ble ma fe? Mae fe mewn ffynnu mood os fi'n onest. All right, flat battery da fi, sori, ond fi'n credu ti ti textio fi. Nes i danfon cwbl o negeseuon. OK, stalker. Ti'n gwybod beth? Be? Dyna mynd rhywle. OK, fel ble? Cinema? Sounds good. Beth ti'n moyn goelio? Comedy, action. Ni'n o'r ffilms yna gyda sadw cymeriad sy'n cael paranoid delusions a credu bod ei ffrindiau yn cael double life neu rhywbeth. Falle dyle ti dewis, Miw.